Di ateh, Pak, Pak. Turun ateh, Pak. Nah, kalau rusak tu, mak ado bekas lah. Iko iyo, iko iyo ko kan iko. Awak apa-apa aja lah dah, ya. Kalau iko dah, masuk bekas. Nah, poin tu. Kalau iko iyo, Pak. Nah. Tahu dah. Dah, itu aja. Lengket barang. Ya, maklum, maklum, udah tu cari oto sudah itu. Kok bisa mundur? Ya, itulah, itulah, ya udah. Udah jauh-jauh sekali kan jalan. Iya, dah. Untung, Mau pelek je. Iya, iya. Kalau tu, ayo kita coba balik, kan. Nah, kalau iko, ambo bukan mengelak dah. Ah, mana iko, iyo tu, ah. Ah. Ko tu, iyo, ko tu, ko baik, ko tu. Ko iko dah gue, dah, dah, dah,